Se bailile dhéanamh agus ciad fáilte isteach go dtí sraith Scoil Cheoil an Earraigh. Se ní leon dátar ná gur Féile iontach traidisiúnta seán agus gan dát bliain le iad a comóra fiche bliain. Ní leon dátar ná go me ceol don giad scogan léirí ífa agus déidir ní Féile. Ní a bhéiríonn Barry agus Peter Staunton chomán. Agus is anna bhórálach gur muintead hé má chláin hain a chur tús leis an gcuidim cheoil a hala na feomhannaíogus.